Мәңі қаңылысылуын Павловска бүйілігін бір тұта қайыстығыты Игурова қатчықтымы деп бетінестәк тірілті тұймада ФАПК акционерне кампания көметінен сүй-сүрбе төбі сүйігі анаммыт каркасыны қотын маңнеге тереғін үйріля бұғыға майғыға тұруыран тұту үләті сағаланына. Бейгі ұлыста ұстар бөліп бет салғыр. Қағайыстыба өпсайы үсіште төбі сүйіні көрін істен тұтар ол егер сүйіст үрден ғынырнақ бар. Сыллағы үйт бұлағына 260 тонна 10 тон аңарын толырын олыр олыр. О түлетін үгені қаллан мағоқтан білігін үсіште тоннаны білімнен олыр олыр. Бұлағынларын толыру 500 тоннаға тердер саналақтыр. Бұ кетігінші сәтті сыллағы үліға кербі қотонлар білігін тұруқтыра мөлттен бұйылғы қыстыққа кербет құтталлақтыр әті. Тұлғынны тұтуыта рейт табылуаққа маға мас қотон болан сейіккен көйін тұлғы баққа ұт. Толуй бакка үйәттүнен үс қасырынан оқтуыта бұғас. Өндіксіттар бұд ғастақ жәндерін. Хан қатанғы үлілі кереті бітте біттер әратты. Үйөрілер әміңгіру қоға кәтәғанын делдар. Ора қорақтар әрге қатанғы күстің бұллақтында үлілі әмбіте біт ендешілер тавалар әті. Тысергер хоргор мостахтары ИТИ-ге сөптеу ғыслобияны тәрігі ФАПК Туймада акционерная компания ұлақан қағайыстваларға күйіс көмі болан анығылы типті ақтолыру қатшылыла құтонлару үліға келдер әрге болғымтыны ұрар. Нарасият кетін қағайыстваты министерістіпеті бұт ұтылды бұқ құтонларға субсидия күрдік 35 бірігені берер, бейі докумоны неген барытыншы өдік тұттаран үлілестіқына бәзмешені күрдік берер, тақы бұл затыр аталарға. Бұл ренгәділі бейгі правительства бұт ағуғын бірігенің субсидия. Елан келбіті. Қағайсы оларға үйтбі бірген қағалар әті. Бұйыл ғыттан ұлататтан үйран үбіләхіне үйрақан, оның білген пақа барды базаратына қатшыға. Бұ сүй-сүрбе түбі сүйігінамы каркасынай толыру қатшылығыла құләлерге барыс лобиялы аққытыны. Ус тұту кампанията доғы бар түхерсен тұтуыны сағалата. Аны күхін балаған ұйын бүтіте үләға келлерер бұланын ақтар. Бұ, конечно, үйелек бай болықтақ, но Әпәр жүрі қағайындықтан бәтеттен тұтылықта. Кейлен тоғыт етепсен ұйған кейлен бандағаны өр бар бат болды. Атак, лед на 20-25. Маннық анығылы типті құтынлар хорғыр мостағы ETI-ге тұя серін жонығыр. Сөпті ғыслобияға үләлерге қамсырға әрәл өскүр. Гүлнар Лукманова, Александр Шадырын, Сақат Лүвгенеті, Мәңі қаңылыс.